Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, mbuya mono ase ogochora egetaseni eke iga chingaki echi iga, ensa neyemo ya bono botuko, bore iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi ase ense ya Kenya, obotuko nobwa ikomi na kane, Omotienyi noyo gatato omwaka nobwe chirubere emerongo ebere na isano nemo inche nkorokwa Clinton Ondigi. Ase ribaga ri'abakombwatisia korwa ase estudio ya kabere obotuko bwa rero Brian Achaka na Felistus Kabendi gochia koenekia amariogi ne chibicha nkogochera are ase enchera ere engiya. Togosabire okaranse kobe naintwe korwa bono goika omoerio ntobwate amange torache gosanga naye gokomanya aria aenekigwe ande mono ase tomorekerete chinsemo ao ao orogongo rwa Gusii ne chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ase ense ya Kenya. Ikaranso eke ase eng'encho emesa y'amayia korwa ensoko achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria bono obotuko bwa rero togochaka noroboti rokobwatia chingaki ekiama kia UDA giakorire obochori bwaye ase chinsemo chia mashinani ime yense ya Kenya rituko ria rero omokonyi bw'omorai bw'ekiama ekio oyio boigo ore omokonyi bw'omorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo atebire obochori obwo nigo bono bwarenge obw'obuene na obobwasioku Ase aya airire chingaki echio na goakera mbuya mono ekiama ekio ase okoa, na goteba buna nigo kegochia gosokia abarai abange ase obochori bore bosio. Kindiki nigo bono atomire eng'ora yaye gochia ase omobisa oyomo bw'ekiama ekio, oyio osire obogima bwaye chingaki atenerete obochori ase ensemo ya Tigania West. Omorikito Linet Nyambane agotomanyia ase enchera oboikeranu. Omobisa oyomo oyio otenenerete obochori bw'amashinani bw'ekiama kia UDA osiririe obogima bwaye. Koreng'ana nomokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki, chingaki chi'okobwatoka oroboti rw'obochori bw'ekiama ekio korwa ase amagacho amanene y'ekiama kia UDA, omobisa oyio nigo agwa inse chingaki atenenerete obochori ensemo ya Tigania West ase bono arure eng'ora yabo na goteba Eserekari nero erachie gotenenera emeroberio y'okomoenia. Ayio nigo aenekigwe chingaki ekiama ekio giakorire obochori bwe chinsemo chi'amashinani ase chikaunti ao ao ase omokonyi bw'omorai bw'ense atebire obochori obwo nigo bore bw'obwene n'obwasioku ase arure egekurero egetindi gochia ase onde bwensi orache kobwateranigwa n'obokurumi naboigo chiburaburu nigo agochia koumerana nerichiko. Tumeomboleza kifo cha Mmoja wetu ambaye alikuwa anasimamia kituo cha kupiga kura uh, pale Tigania West ward ya Nkomo Kamaro Polling Center ambaye ametuacha na madaktari wanasema alipatwa na tatizo la asthma, na tunaomba Mungu aweke roho yake mahali peponi, na tutasimama pamoja na familia ya mwenda zake mwenzetu. Endelea kupiga kura ya kuchagua viongozi katika vituo vya kupiga kura katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na vituo zaidi ya 9,000 na tuko na wawaniaji viti 500,000 ambao wanatafuta viti 150,000. Mpaka sasa hatujakuwa na visa vyovyote vya uvunjaji sheria ama matumizi ya nguvu ama vurugu, na sisi kama chama tunachukulia mambo ya vurugu katika siasa kwa ukali na tutachukua hatua madhubuti kama kuna mtu yeyote ambaye ataleta fujo ama vurugu katika zoezi hili ambalo ni zoezi la kidemokrasia. Kindiki nigo atebire, Amachibu y'obochori obwo nigo agochia koirurukigwa inse y'ense eyemo. Magega y'obochori obwo gosiekwa aase atebire, nigo bagotumeka chimashine chi'ekerero. Ase boigo atebire chinsemo chiria obochori bwanyorwa gochaka, nigo bagochia komentwa chingaki chiria chiasira. Chingaki echi echio nigo atogirie ekiama kia UDA ase atebire naki ekiama kierobereti gesiasa, na kiama tikeiyo kerareng'anigwe nekiama ekio. Tutakuwa na matokeo kamili. Chini ya saa moja baada ya kufungwa kwa upigaji kura, kwa sababu tunatumia mitambo ya kidijitali ya kisasa na ambaye ni rahisi kwa wale ambao wanaitumia, na pia matangazo ama matokeo yatapeperushwa moja kwa moja kutoka vituoni ili tuweze kujua ni kina nani ambao wamechaguliwa. And I dare any of the other parties to try what we are doing nationally. They can't even attempt. So that's where we are. And this is the party to watch, not just in Mount Kenya, in the whole country, from coast to northeastern, from Nyanza to central to Rift Valley. This is the party of the present and the future. And I'm very proud to be a deputy party leader of this great party. Abarai abwo bagochorwa korwa ase chiwodi ao ao nigo bagochia gochicha amo na kobachora abanene babo gose abarai abwo barachie kobaraa. If a ward, for example, has 20 polling centers, in one ward, if there are 20 polling centers, from each polling center there will be 20 delegates, the ones that are being elected today. So they will converge at the ward level, 400 delegates. They are the ones who now will elect the leaders at the Ward Delegates Congress. They will form what is known as the Ward Delegate Congress, which will now elect the executive committee for the ward. Koripoteria Ensoko TV, erieta riane Linet Nyambane. Mono morikito Linet Nyambane noroboti rotogosika bosio omwancho omorigereria bono buna enchera eyemo yokobasira abasubati nigo omowakilishi bwa abang'ina korwa ase ekaunti ya Kisii Donya Doris Arure ogosira gwe chibesa gochia ase ebiombe ao ao kobeka omokia ase ensemo ya Gesero Women Group ime ye ward ya Bomariba ensemo ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii erio goikerania chiira chiaye chiokobasira ase ebiombe agokwana ase chingaki echio nigo bono agendereire gose nigo bono atebire egati amagendero ande amange arache kobeka buna enchera eyemo yogochia koenekia buna nache korema egati ya ebisima boigo nigo arure eira yogochia kobaremera egesima ekio erinde banyore amache ase chinsemo echio nigo asabire ogosira okoboko anyare kobaga kogenderera gotigara abisi irache goikerania egati ya amagendero. Aro nanyesabire nkobekwa ere erami. Enasabete baumanire pu baumanire pu ntori kobeka rami lakini igo nasabete ekiagera at least bagoteba mugeni njo mwenyeji apa bono kimbegete akaginga agaburiana chijirani chionsi pi goeta iga mbabwati ntokobekeru twensi at least mbaoroki buna nachakire mambi na mambi ende itieri abana babaito bagosoma gari ngoche tori koigora egesima abanto baito banyo kidogo kidogo kiagera umanire pwaro ekero omojumbe akabwate 160 e constituency nche mbwate 9 na a drop in the ocean but rende nimbwate akamonu karaku nimanyete nabo ngotema nasaba abang'ina baito buna bono tindeti gokwana amang'ana amange omogaso ororire ekeombe eke enare Tosika bosio mwancho omorigereria moseneta bwa ekaunti ya Nyamira Mheshimiwa Okong'o Omogeni nigo bono asabire ebiombe biria bikorwania obotuki gose bikorwania obokurumi bia EACC na DCI gotuka enchera chibesa chikigancha gia Financial Local Led Climate Action gose FLOCA chiatumegete gokwana korwa ase ekanisa eyemo ya memisa ye Adventista ime wodi yesise Omogeni nigo bono amochire oborai bwa ekaunti ya Nyamira nse oborai bwaye omogavana Amos Nyaribo ase keria atebire ng'a nigo amagendero ataraenekiwa nse y'oborai bwaye. Airaneri amaswali ng'a chibesa chia chiachire lakini bono intwe enchera walipangia bateba ng'a chibesa chiaito chirusiwe Nyamira chiirwe Kericho ng'a nere ebwate omoteneneri obuya abwo tari intwe togochi koumia gose bararake intwe togochi koumia igo tiga eserekari erigie omoibi omonyene abwatwe atotebie ng'a chibesa chiaito chiachire lakini intwe abananchi tiga chibesa chirane chienderere gokonya abang'ina abang'ina moende Kirinyaga morantumie ebinto chibesa echi chiakorire pastor omong'ina oyo okorokwa Waiguru aria buna ere anyore chibesa chia floka iga akogorera abang'ina egasi eria ebwate omotwe oyomo erimo okoroka meko okania abang'ina ng'a bono abagorire eriko mochi kobutora emete naende okogenda okwanyora abanto bachenchetie obogima monto ayochi kobutora emete ekero chibesa chiria chibande gokonya environment embura teisira emete yaito tenacho yonsi maya. Lakini egento gwakwanire nancheranire naye, onye kwang'anyire korwa ekeombe keria giachandire Kenya gwachire Jubilee, naende onde nabwene atategare gochi giachandire Kenya gochi Jubilee, naende onde natagete atigare moino aria. Aye onde bwensi otagete bono mpaka tosigire omwana oito okorokwa Doctor Fred Okeng'o Matiang'i. Onye twamoire ng'a nkorigia tore obopresident, tagochi koba president atabwati gavana. tabwati senator, tabwati omo-women rep, tabwati omochumbe, na omo MCA. Igo bono mwensi tosoe ekeombe eke kiaye, oria ogoeta mochumbe aakerwe ekura. Bono intwe tokoenda ekura, tomaki J6 go kogenda. Ekero nairire ekerogo kia obosenator, chibesa chia ecounty chiarenge 4.1 billion, bono nachikiniri chiaikire 6.1 billion. Naende engaki eye iga, ekero tware kobaga chibesa Nairobi, natebie abanto ng'a Nyamira yaito nere magega ake, toe chibesa chia amagenderero chitari gochi gotumeka nomogabana konywa echae, gose kobeka egari amaguta achie gotara gochia ande, gose goakana omosara, tokaegwa chimilioni mia tatu sabini kera omwaka ase emiaka etano ere ere. Togosuka bosio mwancho morigereria abare ao ao nigo rituko ria rero baika ase enka ya Were ensemo y'ebunge ya Nyakache county ya Kisumu buna enchera emo yokoenekia emisa y'omoerio yokomoenia. Were nigo arenge egati y'abanto batano noyomo abwo basiretie obogima bwabo kobwatekana nomobasokano omobe bw'endege oyio oenegetigwe ase ensemo ya Mosop ecounty ya Nandi ogasi bonsi bagasira obogima bwaye Egati yabo omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Emurua Dikirr, Omweshimiwa Johana Ng'eno. Egati y'abarai baria baikerana nigo bono bagenderere koboria omorembe oenekigwe, nabo egati y'abarai gocha amo bosio bwe riberera ria gesiasa erigenderete koenekigwa ase obochori obonene bori bosio omwaka o 2027. Karua was the running mate of Baba. We led Baba's campaigns in Western Kenya with my brother Oparanya. We won, we believe, but we lost the victory. So as we walked that journey with Baba, there were reasons why we walked together. We have shared values. We have shared principles, democratic principles that we have defended since the first liberation with Jaramogi and Jomo Kenyatta, since the second liberation with Raila and Kina Orengo who are here and Anyang' Nyong'o and Martha Karua. We will be asking our brothers in ODM that as we embark on the journey next year, you said you will talk to both sides. You will talk to UDA and Kenya Kwanza. We've seen you talking to them. As the united opposition and your colleagues in Azimio, we are also waiting to engage. Vile mulinipenda nikiwa running mate wa baba, naomba munipende huko mbele, na ndivyo rais wa leo Ruto apate yake one term na mimi nipate yangu one term. Hata mimi siulizi mbili, one term kwa Ruto, one term kwa Karua. Vile mama wetu Karua amesema, amesema tufanye siasa ya maendeleo na siasa ya amani. Mimi nataka nikuambie madha, mimi niko hapo. Enda tuambie ule ndugu yako ule wa Munyoro awache fujo na awache lugha mbaya, lakini sisi wote tuko hapo kwa siasa ya amani na siasa mzuri. Nyinyi vijana mkipewa kitu mupige tu makofi, musipige mtu na msifanye siasa mbaya. Si tunaungana hapo sisi wote ama namna gani? Na kwa sababu tulisema leo tumekuja hapa kusindikisha Were, sio maneno na siasa, tutarudi tena tuje tuongee maneno ya siasa wakati mwingine. Namna hiyo. To the people of Nyakach Kadianga, Kisumu County, you have lost a son who carried the values of discipline, service, and patriotism wherever he went. And as a nation, we honor the life of Lieutenant Colonel George S. O. Were, his service to Kenya, his professionalism in aviation, and his commitment to community will remain a lasting legacy. May the Almighty God grant his family strength and comfort during this difficult time, and may he grant the soul of Lieutenant Colonel George eternal rest. Rest in peace, Captain. Signed, William Samoei Ruto, PhD, President of the. Togosika bosio, mwanche omorigereria omowaziri otenenerete obokoreri bwe serikali Mheshimiwa Geoffrey Ruku nigo aikirana ase omoigo oyomo ase ensemo ya Ukambani, ensemo y'ebunge ya Mwala. Ase eye nere negati y'ababwatani korwa ase ensemo eyio bagenderere komochia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka omorai bw'ekiama kia Wiper ase okoba ase eserekari ase egeka egetambe korende taikeraneti magenderero ase ensemo eyio. Mheshimiwa Ruku nigo aboririe okoboria kwa abananchi naboigo abarai korwa ase ensemo ya Ukambani abwo bare abake ase eserekari ase atebirie babwatesie omorai bw'ense na eserekari ya bono erinde bachie konyara koba bakonyora amagenderero. Mimi niliona Kalonzo Musyoka pale mbele North amecamp hapo, mimi nikasimama nikauliza watu ya mbele, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka amekuwa katika serikali miaka mingi. Mimi wakati nilikuwa primary school nilikuwa nasoma Minister of Education anaitwa Kalonzo Musyoka nikiwa primary school. Mimi nikasimama pale mbele North nikauliza watu ya mbele, Kalonzo amekuwa hapa wiki kama tatu mfululizo, asimame atuelezee wakati alikuwa na, alikuwa naibu wa rais, wakati alikuwa waziri katika serikali, ni mambo gani ambayo alitufanyia hapa kwetu mbele? Sikuwekelewa hata jambo moja kwa mkono. Mnanielewa? Jameni, sio vitina, tunaongea ukweli. Siasa ya kutumia jamii ili ukae kwa viti bila maendeleo, bila kuonyesha kitu yoyote ambayo umefanyia wananchi, hiyo siasa imepitwa na wakati. Kwa sababu ya umaskini, mtoto wako nyumbani, kuna watoto wengine ambao wanaenda shule wanabeba chakula, mwingine hajabeba chakula. Kweli ama uongo? Na hiyo inakuwa ni mbaya sana, kwamba huyo mtoto hata inamuaffect. Sasa tukianza mpango mzuri wa chakula katika mashule yetu, hata itasaidia watoto wengine zaidi watoke nyumbani waelekee katika mashule, kwa sababu pale katika mashule kuna masomo na pia kuna chakula. Au ni basio? Kwa wakati tulizungumza na waziri akasema tutapangana vizuri ndio watu wa Mwala na sehemu nyingine katika Ukambani ziweze kusaidika kwa chakula cha kutosha. Mwanche omorigereria abwo notogoika omoerio bwogokomanya ase ensemo iga entang'ani tokoira omotimoko omokega ase estudio ya kabere koirana naende ase egeka getari getambe ase ensemo ya kabere togenderera gwesemia amange. Tosikare. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omokubio nerituko abaigenwa abange korwa chikanisa ao ao bakomerana na komotogia Omonene goetera amatera amansu, ebibungo naboigo amarandia. Ime egetaseni gi'Ensoko TV tochikomerana naye kera rituko ria Jumapiri Gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa inye, tonyare komotogia omonguru, naboigo komoterera. Nainche Diana Ndemo, ime egetaseni y'Ensoko TV. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo Ni mimi. Mungu amefanya, sio mimi. Obotindi nobosomba ase amate, ninki kere tokore? Ase amarieta ngoroka omonyagitari Bosire korwa Better Me Rehabilitation Centre. Better Me Rehabilitation Centre togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi iga ogocha ensemo ya Ongata-Rongai Kiserian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abanto bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abanto buna omwanafunzi orenge kogenda eyunivasiti ong'eire gotumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikire ekewango goika arwarigwe. Kwanyora oyonde orenge kogenda ekanisa otigire ong'ea konywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabareta iga Better Me twabarwari erinde obogima bwabo boirane gocha ase obogima obuya. Twakere esimi ase enamba 0706380913. Betami Rehabilitation Centre, richibu ri'ogokora chingatare chi'obotindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales at jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana mwancho morigereria ase ensemo iga ya kabere emesa ne y'amaiya korwa ensoko ensemo na bono tokogenderera gosuka bosio gokomanya aria ayanekigwe omorai bwensi ya Kenya Mosike William Ruto nigo bono arire eira yogochia kobeka emeroberio ase eserekari yaye erachie koenekia abakenya bonsi nkonyora bare ebibande naboigo chipassport gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Omorai bwense nigo are koyakwana iga ekero aenegetie okoumerana kwa ababwatani korwa ase edini eria y'Egeisilamu ase enyomba enke y'oborai ase ecounty ya Mombasa obotuko bogokera rero. Niwahakikishie ya kwamba vile taifa letu la Kenya tumekuja pamoja na tumekubali kushirikiana, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane, tushirikiane, Mungu atatujalia. Umesema kwa mfano ya kwamba kuna ubaguzi ambayo imetokea pale nyuma, injustices against sections of our society. An identity card was made to be a privilege or a passport to be a privilege for some sections of our society, which is not correct. And even as we make it possible for every citizen to access an identity card and also a passport, it is not a favor that we are doing to anybody in Kenya. It is a right. It's sessional paper number 10 of 1965, na hiyo si sessional paper ikasema ya kwamba all the investments of Kenya will go to a place where the return on a shilling is highest. And that meant that you invest only in high potential areas. And you exclude the semi-arid and arid areas of the country. And Mr. President, those areas of arid and semi-arid areas are very fertile. And the rain which rains in this country is a lot of rain, Mr. President. And that rain also rains up there, where they are mainly Muslim. They are nomads. And you tell them that those areas, you get the lowest in return per acre. Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure Because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mister President. Gosika bosio, omowaziri otenenerete chinguru chi'omorero bw'esitima, Mweshimiwa Opiyo Wandayi, nigo akora etaaro yaye ase ekaunti ya Kericho buna enchera emo yokorotota amagenderero ao ao y'eserekari. Nigo airire chingaki echio na koboria abananchi naboigo abarai korwa ase ensemo eyio koenekia buna nkomosira bare omorai bw'ense William Ruto buna enchera emo yogochia koenekia amagenderero buna ayio ase chinsemo chionsi. Hii mradi is a symbol of what can happen if the national government works together and in cooperation with county governments. With county governments. Lazima nimshukuru Mheshimiwa Cherorot kwa kuwa katika mstari wa mbele, yeye kama mbunge wa eneo hili kuimarisha uhusiano, kutengeneza uhusiano baina ya ofisi yake ya mbunge na taasisi za serikali kuu kama Kenya Pipeline Company na KPC Foundation. The kind of money that has been spent here by KPC Foundation is money that has now been saved by the county government and can now be put to other uses. Asanteni sana. And while at that again, Mheshimiwa Rais William Ruto, because of his decisive nature, is the first president that has made the ever elusive universal health care become a reality. Hii mambo ya UHC imeondolewa kwa miaka mingi sana tangu serikali za Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta, ni Mheshimiwa Ruto ndiye amekuwa na ujasiri and the capacity and the courage to implement universal health care in his first term. In fact, in under 3 years of his first term. That now we are seeing SHA working. SHA is working everywhere, despite the teething problems that were there. Because of the determination and the foresight of President, of President William Ruto. What I want to say, I wish all the ministries in our republic and all the corporates ambayo tuko nazo wafikirie vile pipeline na Ministry of Energy wakiongozwa na waziri wetu Wandayi wafanye CSR kama hizi ya kusaidia wananchi. Hii ni facility itasaidia wananchi wetu. Hii ni ile mambo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisema, mambo ya kwenda Singapore. Tunataka wananchi watibiwe hapa, wawe na afya mzuri, waende wafanye kazi, to improve our constituency, baadaye tuende wapi? Singapore, si ndio? Gosika gose omwancho omorigereria, ekiombe ekio getenderete oboikeranu bw'ebinto ebi bikonigwa ase ense ya Kenya gia KEBS. Nigo bono kiarure ogokura ogotindi gochia ase abobisa abwo bakoimanyekania buna ababwatani b'ekiombe ekio batari ababwatani b'ekiombe ekio ase bono baborire okobwaterana egati y'abobisa korwa ase ekiombe ekio gia KEBS naboigo abaonchoreria ao ao buna enchera emo y'ogochia gosiria ababegwa abwo erio gochia koenekia buna ebinto bionsi bikonigwa ande mono gochia ase abakenya biri biikeranete ebirengo biri biganeirie koreng'ana nerichiko. Tuko na pia na agreement na KEBS ya kwamba anytime we will go back to our people, keep educating them, keep sensitizing them, keep making sure that they also understand that the economy of Kenya ndio economy ile ambayo weko nayo na ndio economy tunayojenga kwa ku make sure that zile vitu zinakuja hapa pia zinaweza kutupatia something like tax, sio vile vimepita na mlango ya nyuma, na sisi na wao weko na jukumu ya ku make sure our businesses pia nazo zinaendelea vizuri. So we've also agreed that anytime when they are around Embu, na kama juzi tumewaona last week na last week but one, wakipita kwa maduka wakitaka kujua kama zile vitu viko kwa maduka pia ni vitu sahihi, na wameniita, tumezungumza pia nao, tumepita pia kwa maduka tukieleza watu ya kwamba sio vita dhidi ya wanabiashara na agency ya serikali ambayo inaitwa KEBS, bali ni kuhakikisha ya kwamba biashara zetu zitasonga mbele na hatutaendelea kupata ile losses tulikuwa tunapata. Kama umekuwa na vitu ambavyo havikubariki, unaingia loss, maybe wakati mwingine zimechomwa ama vimeharibiwa. Ni vita vya kuhakikisha ya kwamba when we are doing business we must focus on doing the right business. and also selling the right things. Ni tumegundua kuna watu wengine wameingia kwa soko wanajitambulisha kama Kenya Bureau of Standards, lakini wao sio wafanyikazi wa Kenya Bureau of Standards wala sio agent wetu. Kuna wale wanajiita Consumer Protection Unit na wanatembea kwa maduka wanatafuta expired goods, na tumepata malalamiko mingi kutoka kwa wanabiashara kwa hii area ya Mount Kenya region huko Nyeri, Meru na mpaka hapa Embu, na wanasema wao ni agents wa Kenya Bureau of Standards, wanajitambulisha hivyo, wanatafuta expired goods. Vile wanapata hizo expired goods hatujaelewa. Wanashika watu saa ingine wanawapeleka mpaka police station. Kabla wafike police station, wanaweza kuwaitisha hongo, na sababu wananchi wanaogopa, wanakubaliana na wao sababu hawataki kusumbuka sana, lakini haifai kuwa hivyo. Narayo mwanchumo rigereria ase obotuko bwa rero korwa ase emesa y'amaiya korwa ensoko ensa eyemo mbuya mono ase ogosangana intwe nabo mbuya mono gochia ase bari bambwate sia kwenekia nkoyekire ntoraiga ase enchera ere engiya gokoinyora ng'a naende gekoroga chinsa isato ninche koiranaga iga tosanga ase enchera ya oboikeranu inche nkoro kwa Clinton Ondigi genderera gotwara oborigereria obuya bwa emeroberio egendete ase embeo ya Ensoko TV.